Liana poprosiła mnie, żebym się podzielił z Wami pewnym trikiem. Bez rollera nie ruszam się na żaden trening i nastawiam sobie zawsze kręgosłup. Zaczynam od tego, że pierw ustawiam sobie międzyżebrowe oddychanie. Co to znaczy? Że nie oddycham w ten sposób, tylko rozciągam sobie żebra, pracuję i oddycham plecami. Ten oddech powoduje, że mam więcej energii i więcej kontroli nad moim ciałem. Biorę sobie roller, ustawiam tutaj i teraz wypuszczam, ściągam żebra, wypuszczam powietrze wstecznie, do góry. O, haha, szkoda, że tego nie słyszeliście. Nabieram, wypuszczam, wypuszczam. I jeszcze może coś zostało. Już nie. Elegancko. I w ten sposób moje ciało jest przygotowane do tańca lub do treningu na siłowni.